Ehón no. Zeéñtte óite añárattú card ta di loi félaiye, white card ahéri fúrai félaiye, kiyala gorín baade. Kiyá óite hítara kolobor mazé endilla uggúa mohór mari félaiye de, añárar decór mazé Rohingya nai, Arkanor mazé. Ibá tará kolobor mazé cíl fori félai diye, Bormar de Moge mili zuli kiyala goijjé de, beggúne mili zuli goijjé de, zulum goijjé de. Ehón uggúa Mog party, uggúa Borma party ódde. Kintu goijjé dunúzone mili zuli goijjé. Tóile híyottor mazé gorí baade zehón tará pass ói faijjé, 2017 mazé aiyé zehón genocide gorí de aró pass ói faijjé. Tóile ehón taráttu furafuri yokini bábe yián ói giyé de ki dec tóile yiánor mazé Arkanot Rohingya hoó de híba nam ere nai. Tará Bengashi ókkole, Samaiwala ókkole, tará tarikh óre bodoli félai lekí félaiye. Dekór, fúnor, Rohingyar nam no di, tarikhor mazé somot Bangali buli hoi nam diya de, tará de hotá dekór, ibá banai de, supply gorí félaiye fura duniyar mazé, decór mazé, ki nam hoó, kerasor mazé yó. Tóile ehón generation ókkol ziín uçí aiyér, híine beggúne fadde ki añárar decór mazé Rohingya nai, Bangali, Rohingya nai, Bangali. Zítara furan tarik zainto, hí bura buri ókkol mori zargói. Ar duwa uggúa tákile híinar hotáre fúnot tole di félaiye. Hotá buijjó? Tóile hétolla gan uggúa decór mazé Rohingya nai, Bangali asé de, bas. Music bodolit fare, mani media bodolit fare. Ite fus goríbo, Rohingyar babote ki hoór? Comment engottún, ute fus goríbo, Kainsugottún, Rohingyar babote ki hoór? Ute fus goríbo, Miyol engottún, Rohingyar babote ki hoór? Arekzone fus goríbo, ki nam hoó, military general arekkuattún, Rohingyar babote ki hoó? Te music bodolit fare, kintu gan uggúa. Zidún fúniba fúno, gan uggúa. Tóile gan híbare, zendilla music bodoliya de ehón gan uggúa gar, ehón music bodolar loge loge ganó bodoli fare fán cesta kattú gora foribo de, añára Rohingya. Zendilla music bodolibo, hendilla ganó bodola faiyum. Uggúa gan gai no faribe, hámica ek gan fúnto mone no hoó, tale tale gan gaa foribo. Tóile tale tale gan gaa faibolla hone gorit faribo de Rohingyaye. Te Rohingyaye goitto saá de óile faribo né, ar noóile kiyamotor bínna foijjonto yó no dibo. Hók no faiba, Rohingya kobul no goribo, zatiyo songóte bisar goribo, bisar faiba, hén goitto óile fuñri gura bakkare moto. Hone fuñri gura ekkekka gori bakkare de óile rata lon no faile. Ar fuñri bura burittún fuñri gura bele bakkare. Fuñri gura bakkare de hoótte, zeto rata lon no faile, tattú ore uri gele goi, ahéri fut gori uggúa bak de. Te hí ek bake hono rait no fuaibo. Gom gori bakkara foribo. Buijjón né? Honodin zodi hono mediaye hono mohogguye zodi ehón hotá hoi óile Rohingyar babote, yar mazé añára kúci ónor hono faida nai. Main hotá zinottú power hinottú odode gan uggúar mazé asé de music bodolodde. Ki tará añárar leader somot fai no fadde no né, hín faibe nanga age yó hoi hotá yar. Rohingyattú leader nai, hár loge hotá hoitam. Te añára saile añárattú leader, Europe country mazé giyé de no beggín leader. Zidún leader añára dekí, kolom loi doftor loi lekíle furai dibo goi de leader or nam no furaibo, hídun leader, subhanallah. Kintu Moge toile uggúa no fa hoó. Tóile ehón ki goittá hoó de? Híte faile yó no fa hoibo. Kiyólla tattú gan uggúa gaa foredde. Hétolla añára hono hítar hotá hín fúni hono perecani goribar dorkar nai. Hotá buijjó né? Ítara gan uggúar mazé temme goijjé, khatamallahu ala qulubihim. Ítara hótom mari dibo de pakka, Arkanor mazé Rohingya hoó de íba zat nai. Ítara yiánor mazé thíya giyé goi de, Mog ók ba Borma ók. Te ehón híyanore keéngori bigara fariba, siyasot híyanor mazé aní, koume zibare loi de ham goitto sar, híba goríle, gorí faille de, faro de óile to alhamdulillah né. Ar no de óile kiyamotor bínna yó Rohingyaye hók faibo de yián Arkanottú nai, Moge dibo de yián nai, Bormaye dibo de yián nai. Ítara gan uggúa gaa táibo de. 2017 no, 2020, 2000 ki nam hoó, 10, híya óite aste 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 cúru goijjé de, ki nam hoó, añárar de bút dito no der, añárattú white card loi félar, kene boi yián bodoli dibo buli hoiyé de wan do, Kene hoóde ki nam hoóde, futu mara foré, sorkari futu mara foré buli manúic kurin dola gorér. Hoto kisim kahani cúru ói giyé goi. Aijja 2000 ki nam hoóde 25 foijjonto dehótto. Tóile tará gan uggúattú duar no aiyér, tóile kar fore acá goittá? Tói etolla híte Ruáingga lidar honódin tuwai no faibo. Añára dekí de añárálla lidar. Tói añára ki añára góror boli. Añára bura boli hoddúr no hoó, góror boli fualodde no bura. Góror boli fualodde. Bilot ziyate lorai gorí dehá na. Hé, no hoó ne, kiyólla kutum goru asé de, góror uore mega gorí de, hokkuru, hokkuru, hokkura de, girose gúm zai no fare, mani hokkura ite. Kintu zehón baáre lorai dibolla zehón loi za, ite bam tane. Ói ne? Añára ki óile Ruáingga lidar, góror lidar. Hín añárálla lidar de. Hín añárálla. Hí tará hoódde ki hín añí añára lidar no dekír. Tóile taile hítar hotá hín húni perecani gorí yó laf nai ne, kúci gorí yó laf nai. Añárar murubbi ínore ekka cúnno gorí buzái faribá né, híyan kúci goró. Tó Allar banda ókkol, tuáñra ekka ekka no buzódde. Tuáñra decótti baáre giyói, baáre satellite ói giyói, baáre line ói giyói, tuáñra citizen faiyó, ponzeno fonda fonda, bála hotá. Allaye tuáñra toufik di gorí faijjó, akol asé. Kintu añárar ikká ekka tuáñra ehsani goró na. Dehódde no ki hoór Mogé de Bormaye, añáráre hók no dibó buli hoódde, añára decór Ruáingga nai buli hoódde. Toi ehón yiánor babote ki gorá foredde? Añára uggúa genocide háiya koum, genocide háiya koume ki ki gorí fare de, tuáñra zano de no né? Allar waste tuáñra meherbani añárar híyan ekka gorí do na, rasta án gorí do na. Hí tará to át fao dóri de, híyan gorí de, kissú mehénnot gorí rasta án tará nelai di faribó no só. Ar noóile górot de híbare tuáñra ulla siri Allar waste no hoiyó na. Tuáñra statement no leikkó. Tuáñra 20, 30, 100, 150, 200, 250 party mile de statement lekó de hín, hín lekó de ene gura bone kiram gora hospital, hospital kelaban. Idún tonzim táiba de zodi statement ekka lekíle, Mogé aiyé media mazé ehón hoóre Ruáinggattú honó lidar nai engole. Te tuáñra lidar, tuáñra tonzimor honó dam der né? No der. Hín kissú no gorí, yián goró ehón nan, ziyán koume sar, yiánore gorí faribálla, tuáñra ekka kucíc goró. Tuáñra decán tuáñra saf óilo, saf gorbini aiyér de, tuáñra ó dóre decán óliba de. Añára gorib gurubare baijjé de ruto nele de ekka decán luwa bebolla rasta dehái do. Kissú saájjo modot goró. Ducmon ókkole baáttu siyasi bilor mazé hamla goitto saile hín tuáñra rukawot goró. Kiyólla añára genocide háiya koum. Iddúr óile gorí faro no só. Hé, bili hoi, Ruáingga zin ekka baza bora mikká asé, hítara lidar fuara de, hítara to ekka mafzum maya de ekka, yián gorí faro no só. Ar kissú nai. Tuáñra cúdu ekka sáya diba de, tuáñra ekku dal boniba de, baki ham koume gorí felaibo, tuáñra ekka dal bono. Tuáñra dal no bonile, Ruáingga zibá ekka ham goitto zar, híbare zodi añára gara dibálla saile, to añára Ruáingga cánti án asé né ba ókkol? Hé, bili hoi diyar hotá hikká hoi faro no zone. Ar tuáñr lidargiri, fidargiri hín añára beci mani tuáñrare. Kintu duniya hín añárar Mogé no maner. Zi decóttu Ruáingga lidar mana forer, hí dece no maner engole, añára mani adde tuáñra ki gorí faijjum? Tóile añára lidar sára koum né, beggúne mili zuli adde, one gorí, ziyán Hafez Ataullah dece rastar mazé lamai diye, híbar mazé gorí. Zodiyo bái ziyólor bútore tók goi. Héndilla házaro manúic agor tarikor mazé saile házaro házaro kaed ókkol cóhid óiye, kotol óiye, ziyól háitte, mori giyé bála asé. Kintu ze rasta ór mazé lamai diye, hí rasta ór jari táke fán, hí rasta gari híyan sole fán, íbar telor bebosta, íbar ki nam hoó mekaniki, kaharabai beggúnor bebosta tuáñra gorí do. Tuáñra saile fariba. Tóile añára firoboti tuáñra bout bosór kéla de no né. Añára manúic zidún fira hái hídún tuáñra zebbor de no né. Te ehóno temot óile kissú gorí faro no, so añára Ruáingga to furai giyé goi, Ruáingga to céc. Decór bútore 3-4 lak asé, beci din no táibo, ói furai zaibo goi. Hikká gorí adde diyar hotá, añárar koum, añárar lidar zin asé hínore, añára zati báiyore kissú buzái faille failla né. Í Mog Bormare buzái adde ne ki nam hoó hók faibar no de hotá. Íte hók dibálla, íte hók dibálla uotór báfibo, ziyóttor taré zure zure mair foribó. Híyottor Ruáingga lidar híte odot faibo. Yá no faibo íte, honódin no faibo íte yá lidar. Zure zure zehón mair foribó, tarfore híte ehón dekíbo de Ruáingga lidar añár dhake yá thiyat asé. Añí baáre kiyólla lidar tuwai mori zaiyum. Íte lidar héke faibo. Toi te lidar fa foijjonto añárattú mehénnot gorí za foribó. Hotá hoilé yá no firi. Etolla hoóde zaidde, gan no bodoler, music. Dil kúli, dil jozbar sáte onoráre fúnar. Añí nam tam no hoóir, nam hoilé de asé, ítara fitna gorédde, en hoiba, añí kiyá no zainné. Ekkán hotá onorá yó buzó. Onorá yó buzíyore de asé, eçé kissú hoi aiccó. Ei bái ziyán hotá hoiyé, mui zendán icára diyum yián eriya. Yiánor mutallek mottú zodi kissú hoó foré endilla óile, bái bái hoódde beci dil jozba loiyóre Musolman de asé uggúa, New York or maze de asé iba, hé, búrot tiyai dóro, raza boinné dóro, iba de asé raza bonilé, hás gorí Gazzar mamela de asé iba fecin gorí dibo. Ar oinno zagar maze Musolman ókkol zin de asé, ekbar inore fecin gorí dibo, kiyólla iba Musolman de tolla, ibattú yián andaz endilla lagedde, en hoódde eri. Háleke yián de asé mor buzá mozin, hoó foredde óile mor bái yián. Amerikar maze Musolman raza uggúa, Yahudi raza uggúa, Nasara raza uggúa, Dola koum raza uggúa, Kala koum raza uggúa, Rohingya raza uggúa, ze óibo uggúa. Iba Amerikan de tolla, Amerikar raza boni faijje de. Amerika de tolla, iba Amerikan de tolla. Iba Amerikan de tolla, iba Amerikar maze dur kabel fonna faijje de, kabel de, iba raza boni faijje de, iba pablike raza banaiye de. Háleke Amerikar decór bútoror kanun loi adde, baáre zin Amerikaye kanun bañdé, Umamul Muttahida, UN óite loiyóre, Kulat Maga óite loiyóre, zin de asé, baárolla hodún kanun bañdé, híinore honó dinó, hé, e raza uçé de ibar mon mani gorí no fare. Malumat yián onorattú no táile ar gom gorí soó goi, lila gorí soó goi. Hotá buijjó né? Íbar decór bútore zin mosola asé, híinore bodoli faribó de. Baáror kanun zin asé, híinore honó dinó bodoli no fare, no faribó. Há, kissú kissú no gorí maiyé gorí félai di faribó de. Buijjó né? Yar age dór, ei, giya oinno oinno president ókkole gorí giyé. Buijjó né? Ei, yián de asé Gazzar mamela, uán India mamela, iín de asé, yián baáror mamelare, ítara, añí yián no buijjó ma, yián to cúndor no lare, hoiyóre yián emikká félai rakí faribó de. Kanun íbare báñgi honó din no fare. Yián óiye de Amerikar foóila cúrur wada, ze raza bonibó boruk, íbar wada yián goráiyore raza íba boni fare de. Musolman uggúa, Yahudi uggúa, Nasara uggúa, ze óibo. Hotá buijjó né? Baáror kanunore honó dinó bodoli no faribó. Íbattú mone no hoilé híyan félai eri faribó de, no gorí faribó de, buijjó né? Gazzar maze zulum gorér, híyanor maze íba hát no di faribó de. Buijjó né? Híyan honó din báñgi no faribó kanun yián. Baáror kanun, baáror kanun, bútoror kanun no. Bútoror, decór bútoror zin de asé, kanun ókkol asé, híinore íba bodoli faribó. Hotá buijjó né? Yián óiye de Amerikar foóila cúrur wada. Raza Musolman bonok goi, Yahudi Nasara bonok goi. E decór bútore honókkan emni forók no goré. Híin tará forók no goré, zat forók, dórmo forók no goré. Buijjó né? Lekin ítarar foóila cúrur wada óiye de, baáror decór baáror kanun zin asé, híinore bodoli no faribi. Hotá buijjó né? Zottú mone no hoilé edde félai eri faribi, híin bodoli no faribi. Tui decór bútore zodi kanun bodolile sódde óile pablik e aiyó, pablikor mocuwara loiyóre yián bodoli faribó de íbaye. Hotá buzón né? Baáror kanun báñgi no faribó, hé, bodoliyo no faribó. Mone no hoilé íbattú no gorí félai rakí faribó. Te añárattú yián maze kúci ówa no forto. Yián maze kúci ówa no forto, perecani ówa no forto. Héen gorí di jozba loiyóre héen gorí añárattú hotá